"Ya Allah, manakah amal yang paling mulia, yang paling mulia dan paling Engkau sukai yang ada di dunia ini?" Le neujaweueb lé Allah, "Ya Allah, Droen neupeumulia lôn. Peue treuk alasan, ya Allah, neubri keumuliaan keu lôn? Lôn jok cit kareuna lôn ridha Droen. Ngon peue, ya Allah, Droen neuridha lôn?" "Na sesuatu yang Aku meridaimu." Dudoe neupeugah, neutanyong lé Allah, "Adakah Musa, kamu keupingin lôn bri thée bak gata amal yang paling baik, yang paling baik dan paling mulia di antara amal yang engkau kerjakan? Keumuliaan nyan na bak gata." Dudoe geubalek tanyong lé Nabi Musa, "Ngon seumayang, ya Allah?" "Kon. Nyan ka seumayang, droe keuh ka seumayang, memang le ka seumayang dan seumatéh göt ka seumayang. Tetapi salat itu hanya untuk dirimu. Tanha anil fahsya'i wal munkar. Ha, teujaga droe-droe keuh. Ngon puasa lôn, ya Allah?" "Kon. Nyan mé ka seumayang keu droe keuh cit. Ngon lôn baca kitab Droen, ya Allah?" "Kon. Ngon ka seumayang kitab, ngon ka seumayang, ngon ka baca kitab nyang ka lôn peutreun, nyan keu droe keuh tok. Man peue treuk cit, ya Allah, nyang paleng göt daripada amal lôn?" "Sedekah." Kenapa? Karena sedekah itu untukmu bermanfaat, untuk ureueng lain bermanfaat. Ha, sehingga na neupeugah dalam kitab, neupeugah lé ulama-ulama awai. Ha, tanyong kan? Nyang teungoh ditajak di tutoe Siratal Mustaqim jiôh tutoe nyan. Meunyoe tanyoe udeb lam donya nyoe hana pernah tatinggai seumayang meusaboh watée, nyan seumbahyang tanyoe nyan ék diintat geutanyoe 'et teungoh tutoe. Han trok ladé. Han. Padum ploh ribée thon jak, geupeugah 30 ribée thon. Tutoe Siratal Mustaqim nyan panyang that. Dubnan panyang, wallahu a'lam, tapike. Ha, ék taingat lé geutanyoe. Ha, walaupun hai na nyang peugah 30, na nyang peugah, nyang jeulaih, meusiuroe jih, keupeue lé 30 thon ma, keupeue 10 thon, keupeue sithon-sithon ma, situtoe geupeuduek ateueh apui. Na pakat mat beusoren nyang geutagun, nyang geumagun lé ureueng bak khanuri. Teungoh mirah nyan na beuhe tamat. Meusidetik han tajeuet mat. Pola peue na tutoe neuraka nyan? Até tajak ban tangieng tutoe neuraka nyan si mirah. Meututoe that, masa ureueng ilée ju keudeh, lagée roh dodoi. Tutong that-that. Dari phon geupeugét inan geupeuduek lé Allah, antak ngon uroe nyoe gohlom le. Meutamah raya hu. Maken le desya, maken meugeudung-geudung. Igrob-grob apui nuraka watée teucium bau desya manusia inoe dalam dunia. Macam udeb ureueng desya. Ah, mantap udeb ke? Itu nyum na tanya. Mubé. Hawai neuk pajoh. Tijoh ia babah ia pun nuraka. Sabab nyang iuet di nuraka adalah desya. Teuma meuteugadi na ureueng peugah nyang lagée nyoe baru geubri peunyakét lé Allah Taala gara-gara ureueng peubuet maksiat, gara-gara ureueng meuzina. Ka baroe jih na ureueng meuzina, meupeugah hana geupeutrön balah. Kan tiep uroe na ureueng peubuet desya, tiep uroe na ureueng meuupat, tiep uroe na ureueng kheun keu gob, tiep uroe na ureueng peungeut gob, tiep uroe na ureueng cok péng riba rata sagoe na. Hana geubri balah. Ka lheueh geujaweueb nyan bék talakée. Allah Taala kan hana geujok, kon ya keu geutanyoe. Na sesuatu nyang geulindungi lé Allah. Peue? Ureueng tuha nyang teumiet meudat. Neupeugah lé Rasulullah, "Óh watée na ureueng teumanyong man, ya Rasulullah, meunyoe teukeudi le that bat, kan sabe-sabe na ureueng peubuet maksiat, man beukah hana geubri bala aju lé Allah?" Geujaweueb lé Rasulullah dengan hadis kudusi nyang neupeutreun lé Allah Taala, nyang neupeugah lé Allah Taala, "Kalau bukan karena ada orang tua yang rukuk dalam dunia, ka kugulung dunia." Laula sibyan yarda, kalau tidak ada karena ada bayi-bayi kecil yang sedang menyusui, maka aku hancurkan dunia ini karena dosa awak kah. Seulamat mai kon karena na geuibadat, mai teuh ureueng peubuet desya, aneuk nyan seulamat. Nah, kayée nyang peuseulamat tanyoe kan gob aneuk. Nyang peuseulamat geutanyoe, nyang tulông geutanyoe makhluk laén. Neupeugah lé Rasulullah, "Kalau bukan karena ada binatang, yadubu, binatang nyang meulata-lata dalam donya nyoe, hana meuandai kata hana lé kaméng nyang meurot, na meuandai kata hana lé glang nyang tanoh, na meuhana lé cangguek, hana lé bak kayèe, hana lé naleueng, hana geukeubah lé Allah Taala ngon cit." Lhèe macam nyoe keuh nyang menyelamatkan geutanyoe daripada cobaan nyoe. Ma uroe nyoe ka geujok gob ka brat that. Ka iteubiet, ka iteubiet keudroe. Ka neupeuteubiet lé Allah karena sudah terlalu parah. Meunyoe dosa ka jameun-jameun kon na, berarti nyoe ka brat. Neutegur lé Allah supaya ada kesadaran. Ha, geuh na? Hai, hai, hai. Ha. Karena neutegur lagèe nyoe kan, neucukéh bacut. Ha, jadi geuh, lagèe tanyoe hôi ureueng. Padahai tahôi teuneuk bi péng. Mai eu han. Lagèe tanyoe tahôi aneuk miet nah. Ada aneuk di rumoh. Nyak, mitoe. Ka tamong ilèe keuh. Iduek roi. Padahai tahôi kon taneuk poh, kon taneuk cuti nyan. Taneuk bi makanan. Han ék tameuhôi lé, karena ka hék teuk. Tacok aneuk batèe syék meuteuk, ataupun tacok benda-benda biôh tarhom. Hai! Baru ingieng. Huh. Baru peuluang. Hai sabab kuéh bak jaroe teuh. Meunyoe hana, meunyoe teukeudi hana meunan kadang hai beudôh. Nyoe geucukéh lé Allah Taala. Tapi corona nyoe geucukéh ka hék, hei, hei, hana soe deungoe-deungoe. Ha, ureueng jih peuingat, ureueng jih peuingat. Hana soe, hana soe, hana soe peureumeun ju. Nyoe uroe nyoe geubi bacut. Lagèe tanyoe kan tapeugah haba ngon ureueng jiôh. Nyan tahôi han deuh, barô deuh kiban, cok puthu-puthu. Ha, lagèe tapeugah haba ngon ureueng ateueh tampông. Mangka han deuh geudeungoe lagèe payah teuh. Ngat deuh geudeungoe bagi tacok sesuatu nyang hana sét keu sakét geuh. Tacok ata nyan, tarhom ateueh séng. Watèe geudeungoe meutuk séng, toe ngon gobnyan, barô geungieng u yup. Takirém treuk ie, nyang ka bunoe ka tahôi, han geungieng. Alasan hana geuteupeue, teungoh na buet ka meunoe ka meudeh. Maka nyoe urai, ata nyoe lagèe nyoe cit. Lheueh tapuasa hana tinggai-tinggai, nyan ibadat-ibadat laén ék diintat geutanyoe 'an ujong tutuet lam syeuruga gohlom. Lom trok. Nyan keuh seudeukah nyang ék peutrok beudeh. Ha. Lé Nabi Musa neupeugah lé Allah, kiban nyang geukheun deungon seudeukah teuma, barangkapeue nyang dapat membawaki seunang ureueng laén. Peue keuh harta, ha, pertolongan teunaga, peue nyang mungken tajok. Ha, nyang penting na manfaat jeuet keu seunang bagi ureueng laén. Ha, maka lé geutanyoe nyang teungoh na dalam donya nyoe, keuseumpatan geujok lé Allah Taala bibiôk sapo, peue nyang mungken peubuet, peubuet. Nyang bèk lalè. Ha, jadi lé geutanyoe bèk pun bèk hana meupadam. Nyoe uroe nyoe ka macam-macam dum peraturan kan. Ha, jeuet duek toe-toe. Ka beureuji ka ureueng peugah bèk toe-toe that duek, meunyoe toe-toe that duek roh tamu u. Nyang lagèe nyoe yue duek sidroe simeter. Iban tamu upah simeter ju. Biasa jih mu upah siat teuka toe-toe, tameusah-sah, tameucukéh-cukéh. Até jak bak ureueng meuntri. Teungoh meusapat-sapat. Meunyoe meukleh-meukleh nyan, hana tapeugah sapeue, bah, tahai tameusuré rayeuk that. Uroe nyoe ka ipeugah peuraturan, hanjeuet duek toe-toe. Óh lheueh nyan, sira tajak nyan pakai masker. Na mangat tapeugah haba na masker? Ha, nyang keuneuk peugah bèk le that buet ka peugah. Tong ka iem keudeh siat. Nyoe uroe nyoe mandum ureueng peugah haba ngon basa. Maka tutôp. Ha, tutôp babah. Uroe nyoe geuyue tôp babah. Ka barô jih ka. Lam Quran ka barô jih ka, lam kitab ka barô jih ka, lam hadis ka barô jih ka geupeugah. Jangan bicarakan yang tidak perlu, nyoe nyang keuneuk peugah. Ha.